in unum Deum Patre omnipotentem Factorem celi et terra Visibilium hominum et invisibilium et in unum Dominum Iesum Christum Filii Dei unigenitum et Espatri natum ante omnia saecula Deo de Deo lumen de lumine Deo verum de Deo verum genitum non factum consubstantialem Patri eque omnia facta sunt quae propter nos homines et propter nostram salutem decenit et celis et incarnatus